Bohong. Emak disesar ngelahirin Neng. Ini udah tenang aja, Neng. Aduh. Jadi benar saya ini anak emak. Tuh, tuh, tuh. Ini abang lu tuh, dengerin tuh. Beneran Mak nggak bohong kan? Kagak. Enggak, Boto, enggak kaset, enggak. Saya sedih melihat keadaan saya seperti ini, Mak. Aduh sayang, Mak. Mengapa saya mempunyai wajah buruk, Mak? Layang, layang, terbang melayang. Mengapa saya tidak cantik seperti wanita lain? Layang, layang, terbang melayang. Jatuh di kongsi bos Minang, tidak berwayang. Atau masa iya emak nggak bohong sama anak sendiri. Udah tenangin aja hati, tenangin. Layang, layang, aduh sayang. Layang, layang, terbang melayang. Saya sedih melihat keadaan saya seperti ini, Mak. Mengapa Tuhan menakdirkan saya punya wajah seperti ini, Mak? Jatuh di kongsi. Jatuh di kongsi. Aduh sayang, tidak berwayang. Siapa bilang, aduh sayang. Siapa bilang tidak disayang. Salah cuma satu, cuma satu. Aduh sayang, semata Bangun, wayang. udah jangan nangis saya, aduh, jangan nangis saya, Boto, jangan. Ayo kita senang-senang angguran di pasar, nyenangin. Pasar, Mak. Iya, nyenangin hati Neng. Ayo, sama abang lu tuh, ayo berangkat, ayo, ayo. Apa? Ngomong apa? Dingin. Pengen ngomong-ngomong keluar ini. Dingin. Mana lagi pilok. Bung Dodo. Iya. Aduh, dingin Bung Dodo. Dingin. Belakang ada tabun. Kalau ada cuan mah di rumah kita kagak mau datang nih Bung Dodo. Dingin aja nih kita. Mana lagi ampek. Kepiting menyapit kerang. Kerang hidup di dasar lautan lagi. Nih si Dulatif anak Serang baru kelihatan lagi. Kerja di Juragan Sulaiman, orang paling terkaya, cuman sayang sedikit pelit orangnya. Orangnya pelit, mulutnya baik, pelit tapi beda-beda. Ah, baik. Satu ingatan, dua pikiran. Sebelum sampainya di rumah majikan, gerakin pendapat bagaimana Mas Vino? Selamat malam. Waduh, Bang Dodo, gimana sehat kabarnya? Iya. Pak, sehat kabarnya Pak? Alhamdulillah. Deh, Bang Amin, sehat. Udah ngopi belum? Kopi di belakang banyak. Ah, udah banyak. Ya, saya yang dinamakan Juragan Sulaiman, paling terkaya di daerah Kota Kembang, Bandung. Juragan Sulaiman punya toko emas yang paling banyak, anak buah paling banyak, bini satu, anak satu paling bandel, mainnya slot melulu, modal dagang emas habis. Ramjadah tuh punya anak. Juragan Sulaiman punya pegawai satu centeng. Hah? Bang Dodo melotot aja kenapa sama saya? Ini juragan apa? Juragan Sulaiman paling terkaya di daerah Kota Kembang, Bandung. Oh, Juragan Sulaiman mau. Sulaiman. Berarti orang kaya ya? Orang kaya. Kalau orang kaya mah tangannya halus, ini mah kasar kok kayak tukang gendang aja. Apanya? Kasar. Ini saya bekas kegetokin emas Bang Dodo, bukan tukang gendang saya mah. Si Surya udah ketawa aja sama saya. Mas apa? Hah? Mas apa? Emas. Yang dari Jawa. Bukan itu emas, itu emas hidup. Ini emas, toko emas berlian. Oh. Nah, orang PKLB belinya di mana, di saya langganannya. Orang PKLB kalau beli emas. Tuh, Ceklan punya utang sama saya 25 gram belum bayar itu. Sama saya punya utang. Bekas ngawinin. Nih Juragan Sulaiman paling terkaya. Lu jangan melotot sama gua sama Juragan Ji. Iya, bener ini. Jadah kali, belum tahu orang Juragan. Bandung ngomongnya Ji. Orang Bandung mah nggak ada yang Nih, Juragan Sulaiman mah orangnya paling ramah, biar mulutnya berisik tapi hatinya mah baik. Iya, tapi orang Sunda mah nggak ada yang Ji. Ih, namanya juga orang kaya suka-suka. Oh iya. Bu. Bu. Iya, Pak. Ini lemes amat ya Allah, Bang Dodo. Lemes banget ini punya bini tuh. Iya. Iya, Papa. Iya, ini apa-apa. Makan sama oncom bilang papa. Aduh. Terus panggilnya apa? Aduh, panggil apa Bang Dodo biasanya sama kita? Bini ini, bini. Bini nih. Ji. Ji. Iya. Bu. Iya, Pak. Udah masak nih kita ngomong-ngomong ini. Udah masak, Mama. Udah masak, Mama. Jangan di Mama ditelan aja tadi, Maya. Justru. Ah, justru. Oh no, apa namanya telur yang 20 kilo udah dimatengin telur. 20 kilo. Tapi ke Bang Dodo ngirimin itu dari rumahnya telur bebek itu. Oh, telur bebek. Ma iya. Bu. Iya, Pak. Ini anak kita ngomong-ngomong udah bangun si Cici. Tadi kelihatan lagi di kamar mandi. Oh, di kamar mandi. Di kamar mandi aja dari jam 9 sampai jam 12 belum keluar-keluar. Betelor itu, kali. Hah? Betelor kali. Habis mandi apa dari jam 9 sampai jam 12? Tahu itu ibu bingung. Aduh. Cici. Tuh, panggil coba anaknya paling bandel. Iya ilah, ngomongnya. Oh, iya, Ma. Masya Allah, ini. Tuh. Tuh, Masya Allah. Ini punya anak kayak begini. Aduh. Pak, Hah? Tadi kan di kamar mandi. Iya, itu sendalnya. Cekoya, cekoya. Tapi bukan di kamar mandi. Ini, Bang Dodo. Ini ngidamnya emaknya ngidam bapaknya lagi dulunya ya? Hah? Makanya bapak, iya itu ibu cebong. Tuh, ngelunjak sama orang tua begitu ya? Hah? Hah? Cecak bebang lu, hitam satu, hitam merah satu. Sekolah di mana no sekolahnya? Bukan, ha? Itu mah teko mah tempat kopi kalau teko mah no. Atau segini mah bukannya teko lagi. Bukan teko lagi ini mah. Sekolah apa? Apa? Udah empo, udah emak, udah ibu. Nah, coba urusin ayo, anak. Ayo semua anaknya urusin tuh perempuan urusin tuh. Tuh. Bek. Tuh. Aduh, Masya Allah. Neng, sini. Tuh. Dasar tuh. Nih, dasar ibunya nih. Ibunya nih lagi aduh. Makanya bapak kalau lagi saya lagi ngidam, saya kan kemarin ngidam telur bebek. Apa? Telur bebek. Telur bebek. Iya. Kan udah dikasih sama Bang Dodo 20 kilo tuh suruh dimasak telur bebek. Telur ayam. Iya, telur ayam. Makanya jadi begitu tuh si Cici. Coba panggil lagi anaknya. Cici. Tuh. Nah. Ini nih. Tuh. Tadinya ibunya Bang Dodo. Ngidamnya pengen ke bendara nih. Ngidamnya di dalam bendara jadi begini nih. Udah nih coba yang satu nih. Yang Bisa. satu. Manggilnya. Coba. Coba yang satu beneran nggak nih? Yang satu coba, satu coba. Bisa. Kemana ini anak ini? Ya, Masya Allah. Kayak orang kamu mak. Apa? Ini, Pak. Hah? Udah kita mau berdua aja sih Pak ya. Ini punya Punya anak. anak nggak ada yang bener-bener. Nggak ada yang semangga ini punya anak ini. Hah? Aduh, Masya Allah. Ya. Waduh, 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 waduh. Ini, aduh. Waduh, ini benar-benar ini Bu nih. Ampun pegel. Ampun, pegel ini. Masya Allah. Gede nggak yang kecil. Nggak yang kecil. Sama. Emang ibu lagi beranaknya lagi mana? Itu telentang apa nonggeng itu Yang beranaknya? satu telentang, Iya. yang satu nonggeng. Nah tuh begitu Bang Dodo ketawa aja itu kepada Bang Dodo itu. Nah, coba panggil lagi dah. Ayo, Udah Cici. ayo sini Cici. Rizka sini. Ih. Rizka. Udah bener apa? Ye. Waduh. Ye, ye. Aduh. Udah gua burut ya. Ini punya anak nggak ada yang semangka satu juga ini. Hah? Katanya udah dioperasi. Hah? Iya. Aduh. Bang Dada, itu sebenarnya kemarin udah dioperasi. Dia numbuh lagi itu. Anaknya ngapa emang? Loh. Hah? Aduh, pusing. Jadi puyeng nih pala ini jadinya. Bukan pusing sama kerjaan, jadi kita pusingnya sama anak ini. Berapa kita refreshing gitu ntar Pak ya? Hah? Kita refreshing. Kita jalan-jalan aja kita refreshing. Ayo. Ayo, ini centeng belum datang lagi centeng. Aduh, puyeng jadi ini. Udah Cici. Tuh. Aduh. Ini ngomong-ngomong lagi Bapak ini Pak Centeng kemana? Centeng bilangnya 1 minggu katanya. Tapi udah izinin Bapak emang? Hah? Udah diizinin 1 minggu. Belum pulang-pulang kemarin juga belum ini. Udah 2 minggu jadinya. Jadi 2 minggu. Udah potong. Waalaikumsalam. Tuh. Teng. Waalaikumsalam. Tuh, tuh, Centeng tuh. Waduh, baru sampai nih. Tuh, Neng. Tuh. Dingin, dingin, dingin ya apa Centeng ya? Hah? Tuh. Ih, pencenteng udah datang semua ini ya pencenteng. Bu. Iya, Pak. Pencenteng alhamdulillah kita harap-harap udah sampai ya. Oh, direp-rep dalam ya? perjalanan kita. Iya, centeng direp-rep bagus tuh nyampe. Kalau kita udah datang majikan mau acara kemana? Nah, kita kan begini pencenteng. Kita yang namanya orang kaya ya. Kita orang kaya, kita harus jalan-jalan. Belanja yang paling banyak Bang dah. buat stok lebaran. Ya, ini kita lagi kedinginan nih. Lagi kedinginan. Hah? Ngopi. Mau ngopi? Ya udah. Oh, udah habis. Kopinya. Udah gini aja. Nanti kita di pasar aja pecenteng kita jalan-jalan. Neng, Ini punya duit, warung Madura nih. Duit ambil yang di plastik, Neng. Ambil duitnya, Neng. Duitnya ambil. Bu. Bu, gini Bu, pecenteng. Ya, majikan. Sekarang begini ya. Pecenteng ikut saya ngawal saya. Nah, kita belanja ya. Belanja karena peralatan rumah tangga sama toko-toko lain udah habis. Pecenteng harus ngawal saya karena saya bawa uang. Oh, saya harus ikut. Ikut pecenteng. Awal majikan. Ngawal saya sama Khawatir semua. karena banyak bawa uang. Bawa uang kebanyakan. Ya. Ini semua nih berangkat. Semua berangkat tuh. Pintu dikunci aja ya, dari belakang dikunci semua ya. Ayo Neng, itu duit udah dibawa semua. Iya udah. Ya. Ayo. Ayo Neng ya, kita jalan. Ayo Bu, jalan Bu. Ayo pecenteng ya. Ayo silakan. Kalau saya pikir memang benar juga. Karena dia seorang kaya. Apapun yang dia mau udah pasti karena dia banyak uang. Tapi yang mentakan jadi saya bingung. Boleh dibilang enteng-enteng berat duduk jadi seorang taman. Ah baik. Sampai dimanapun langkahnya baik harus saya ikuti. Anak-anak. sebenarnya pecinta kita ini anak-anak capek katanya ini. Hah? Udah, kalau mau nyampe, saya pengen ngopi dulu ke belakang. Udah, pecinta ngopi dulu ya. Saya mau lihat di belakang. Suara saya lagi Belakang keras ini. toko ya. Mau obat dulu. Oh, yaudah. Ya. Ntar kalau ada apa-apa telepon aja ya. Ayo. Neng, ayo kita berangkat sini yuk. Di sini ada tukang ikan. Di sini Tuh. Durkit, Durkit. Nah. Kemiri, kemiri, kemiri. Apa bang? Jangan pegang-pegang barang saya bang. Tuan, Ya, mau kemana tuan? saya mau belanja bang. Mau belanja. Mau belanja saya. Pasti bawa uang banyak. Jelas pasti saya bawa uang saya puluhan juta. Dan emang kenapa bang? Batalkan Batalkan kemana? ke pasar. Oh nggak bisa. Kenapa tidak bisa? Itu udah kewajiban saya setiap bulan sekali saya belanja di daerah kota Jakarta dari Bandung untuk ke Jakarta. Kota Jakarta. Siapa premannya kota Jakarta? Premannya saya nggak tahu karena saya bukan tukang preman. Ada Nah, kalau jika pengen tahu nih premannya. Oh, Ya. Ai. Mari coba lihat modelnya. Oh ini preman ini ya? Hah? Ada lampu taman. Atau gua dingin. Jadi malah gua dibawa. Aduh. Tolong batalkan. Batalkan kemana bang? Hmm? Saya nggak- Belanja. Oh belanja nggak bisa bang. Serahkan uang. Nggak bisa nyalakan uang saya nggak bisa. Karena itu hak pribadi saya sendiri. Di situ tidak bisa. Tidak bisa saya. Tapi harus dibatalkan. Tidak bisa. Siapa yang tidak takut sama si Bendot? Saya tidak takut sama orang, saya tidak takut sama yang di atas sama kuasa. Siksa! Sayur bayam saya tumisi. Tapi memaksakan. Saya tidak bisa membatalkan kartu hak uang saya. Aduh sayang, Begini nadanya. Jangan macam-macam. Gua. Coba. Pak Centeng. Ini pantat udah somplak di sebelah nih. Lawan lah, menjahit. Mana menjahit? Gua dijahit. Lawan dulu. Lu pada kemana? Ini di sini saya ngopi. Bongkar siapa yang menghalangi kita punya perbuatan, berarti itu orang cari mati. Tanya Kar, tanya. Jangan gaji doang gede pengennya. Kurang bonceng ya kemana? Hei, bok, bok, diam, diam, diam. Sembarangan mbok-mbok. Hei, saudara. Ya tuh orang goreng-goreng. Ayo tarik. Sama air sama gue takut basah. Hei, saudara. Siapa saudara punya nama? Oh, sobat bertanya kepada gua. Betul. Sebelum sobat bertanya kepada diri gua, siapa diri lu? Oh, si Dulatif karena Oh. orang kaya. Dulatif. Yang gua injak-injak, yang gua banting lu punya majikan. Nah, itu tahu. Hei, mundur kalau besok lu mau makan nasi. Hah? Kenapa? Jauh, terlalu jauh mundur buat gua maju, gua udah pasti. Waduh. Dulatif, sayang sama lu punya badan. Gua udah pasti gua sayang, apalagi badan gua, majikan gua juga sayang. Kalau memang lu sayang besok lu mau ngeliat matahari, gua bilang katakan lu mundur. Nggak gampang nyuruh gua mundur malam ini. Hei, kenapa? Maju Pak Centeng dia mah. Udah lebih baik lu pulang. Kenapa? Lebih baik lu pulang aja dah. Hei, anak buat si Bon Endot. Bongkar antara si Baron. Kalau udah hasil boleh gua katakan gua boleh pulang. Oh, kalau belum hasil belum boleh gua pulang. Oh, Udah, kenapa? Makanya lebih baik lu pulang aja dah. Hei, Daripada lu malu di jalanan. masih bertahan lu. Oh iya udah pasti. Nggak beres punya majikan. Kenapa? Silakan. Sayang roti-roti dalam kelompok. Sayang disayang roti-roti dalam kelompok. Dari dulu sudah dibilang. Emang pasar malam ada, udah mudah-mudahan tapi pasar malamnya. Hai, Andini. Emang apa yang terjadi? Hah? Saya tadi mau belanja. Iya. Dicegat sama tiga orang ini. Oh, sama orang bertiga. Terus Orang bertiga. itu tas siapa tuh? Warna Itu tas saya itu uang. Itu. Hei! Waduh. Ya, ibu tenang aja. Tong, Ayo bang. kalau mau lewat silakan lewat. Oh kebetulan saya lewat bang. Waduh, jadah. Gara-gara bool, jadah tuh anak. Bang, mohon maaf. Setan. Wah, gua pakai garuk malu sih gara-gara bool. Rem jadah. Bang, Kenapa? kebetulan ini tempat umum bang. Saya lagi lewat. Oh. Tapi saya lihat rame-rame, kayaknya nggak wajar bang. Wajar kalau saya berhentiin. Nggak salah. Saya lihat ini orang berempat disiksa sama abang, katanya tasnya diambil, bener bang? Oh, bener nggak salah. Ulangin bang. Oh, siapa lu punya nama? Oh saya Dedi bang. Oh, Dedi. Betul. Memang perkara gua antara manusia itu. Lu orang yang ketiga lu jangan ikut campur, keamanan aja udah mabur, kalau nggak mabur kurep putus serem. Ya. Bang. Kenapa? Udah zaman sekarang udah nggak zamannya lagi bang. Mendingan abang mencari Kenapa? yang halal, jangan ngerampok duit orang. Oh, Bang. jangan khotbah di depan gua. Lah saya mah ngasih tahu bang, bukan yang khotbah. Pulangin bang. Ya, dah nih anak. Ini yang disebutnya mirip tukang remote. Yang tukang netnya Terserah nenek. abang anggap saya seperti apa. Eh. Yang jelas saya mah mau ngajak abang buat kebaikan bang. Oh, berkeras lu. Terserah abang. Dedi. Iya saya bang. Lu anak muda nggak sekapel lama. Silakan. Bongkar, hati-hati ngadepin anak muda kayak begini. Ini anak kecil, sekepala pemakaiannya pendapatnya lumayan bongkar. Hati-hati, awas, puas. Op lenci, sudah. Bongkar. Sebenarnya gua menang. Cuman gara-gara bool puyeng kepala gua. Udah tenang bongkar, pegang. Biarin Bang, anak. Tadi saya sudah katakan saya nggak punya masalah sama abang. Memang lu nggak punya masalah sama gua. Iya bang. Tapi jangan suka main api sama gua. Bang, saya udah mohon hormat sama abang. Itu bukan hak abang, tas orang. Ngapain? Ngegebuknya lah, gimana ngegebuknya tadi? Begitu ya? Udah bang ya. Hei anak muda. Saya bang. Berani lu ikut campur urusan gua. Bang, wajar di lebak ini saya ikut campur bang. Lu lihat pandang matahari besok terbenam. Kalau memang lu mau selamat badan lu mending mundur, jangan ikut campur urusan gua. Bang, saya katakan ini hari Ispala anak Bayur membilang sambil kayu peti buat tidur. Ini hari bang, ibarat mandi udah terlanjur basah bang, lebih baik saya mati daripada harus saya mundur. Oh berarti lebih baik lu mati daripada mundur. Hei anak muda, keranda gula beko naruh kerak di atas cinta. Di depan gua jangan suka belaga bego bergerak, lu gua pasukin besok ke kurung bata. Terserah abang, kalau emang abang bisa masuk ke Mundur lebih baik. Serahkan itu orang yang bersangkutan sama gua, lu lebih baik mundur. Hei anak muda, mukul tong tong kayak cermek jalan ke Gunung Jati. Tong tong rame-rame orang kampung Blimbing nih. Anak muda gua bunuh. Oh, serah. Diriku. Ayo. Set. Yup. Ya. Ut. Set. Hup. Ya. Hup. Hup. Ya. Itu pimpinan abang. Siapa? Apa dia? Abang udah jatuh. Kemana? Saya udah datang 3 orang. Siapa? Ini orang gila. Balaskan dendam. Balaskan dendam. Lu kalah. Udah ngadu. Sama siapa? Yang ini. Kecil lah kebanyakan makan luwe sama gini nih. Bang. Udah mana itu tas orang pulangin bang. Saya nggak mau punya masalah sama abang. Siapa? Tas orang, duit orang pulangin. Pantang bagi si Bendot kalau sudah berbuat dipulangin kembali. Abang nggak kasihan ngeliat anak buah abang udah jatuh Oh saya. Tidak. Aturan saya jatuhin 2 jadi 3 nih bang. Kalau abang hancur lebur patah tulang. Bang. Si Bendot nggak bakal takut. Bang Bendot. Apa lu mau apa? Bang Bendot. Balaskan dendamku pada dia. Udah tenang. Tukang tiket nggak ada. Double nih bang bayarannya tuh. Apa lo? Jangan ngomong janur lo. Ah! Bang tadi saya kata. Pergi. Nggak bakal saya pergi bang. Hah? Kalau tas orang itu belum pulang, nggak bakal saya pergi. Oh jadi lu jadi sebagai pelawan. Tetep bang. Tetap lu bertahan. Tetep bertahan. Oh, terserah. Iya. Wayang mana? Bang Bendot balaskan dendam Gajah Barong kepada anak muda itu. Pukulan gua. Awas. Boys. Awas, Bang Bendot hati-hati. Terima kasih buat abang. Buat abang kita Koko Kohar. Saguru seilmu aja mengganggu. Terima kasih buat Bunda Maria. Lain gangguan rai. Lawan. Oh, slow. Ayo layang rayuan dia maka kaca gua. Ayo dia, mangga. Dicici nafsu. Udah Bu, kasihan Bu, kasihan Bu. Jangan sampai malam ini saya nggak motong tukang ikan nih. Dia biasanya motong pala ikan, sekarang dia saya potong. Pulang. Kakap. Jadi lu nggak mau pulang? Nggak mau pergi? Ah? Jadi lu pergi? Pulang nggak lu? Terima kasih banyak deh ya. Udah nggak apa-apa. Udah. Masalah duit gampang kita cari lagi. Yang penting kita keselamatan kita. Iya betul. Aman. Terima kasih juga ya. Ini ngomong-ngomong ini punya tukang ikan ketinggalan ini. Bawa neng ke soneng. Ya. Bapak sama ibu, anak Ya. ajak pulang. Oke, terima kasih banyak Maya. Ya. Ayo Bu, pulang. Ayo neng, balik neng. Ayo. Iya, tenang Bu. Ini sudah menjadi kewajiban saya. Saling tolong menolong itu emang udah hal yang wajar. Karena orang tua saya berpesan, bantulah ketika orang memerlukan bantuan kita. Baik, masih ada yang saya tuju saya dalam perjalanan. Kali, nanti malam saya sudah lengkap untuk persiapan kali orang tua saya. Udah malam mah sepi. Ini apa pasar? Masih gelap, Mak, pasarnya, Mak. Ayo ke belah sono kali mah rame no ke belah sono ya. Iya. Saya habis ngejar orang gila bertiga, Mak. Kok hati-hati, di sini banyak preman. Ih, saya mah mau nyari kerjaan nih di pasar. Cari kerjaan. Kalau ada mah saya mau nyari kerjaan, Bang. Waduh. Ingat saya punya ingat. Bapak saya emang lagi ngebutuhin buat ngebantu ngeringanin rumah tangganya. Tapi yang dibutuhkan cuma seorang perempuan, Mak. Nggak apa-apa, saya aja. Emang ini kemari hubungannya apa bertiga? Kalau boleh. Emaknya. Ini adiknya ya? Mak, kebetulan ini pucuk cinta ulang pun tiba. Tadi emak bilang lagi cari kerjaan. Emang kalau bersedia, Nong nih, si Nong Mpok nih. Kalau emang mau kerja, mending ikut saya, nemuin orang tua saya. Ya udah Bang, saya mah mau kerja. Pengecek minta air. Tuh, air kagak ada di panggung nih. Kalau dua-duanya kerja, ntar emak sama siapa kalau mati, nggak ada orang. Ya udah, nggak apa-apa udah. Ya udah Mak, mendingan Mak pulang aja. Biar saya ikut sama abang ini mau kerja Mak. Rumah saya mah di belah sono. Harus kemarian dikit. Oh itu mah rumah si Kohar. Tetanggaan sama saya. Udah mata kalau lagi ngebutuhin lagi yang lelaki, saya kobel emak. Pok, bener nih mau nyari kerjaan. Ya udah saya mah mau kerja apa juga. Yuk ikut saya ke rumah yuk, nemuin bapak saya. Yuk. Ingetin nomor saya 01234 sampai 8. Telepon saya nanti, jangan khawatir anak emak bakal kerja di rumah tangga bapak saya. Ya, ya. Saya mau antar anak emak dari kerjaannya. Atuh udah ayo pulang, ayo. Iya kali lu ikut dia. Udah ayo pulang. Ayo. Saya baru tuh punya badan Habis masak saya di belakang, Mbak. Buat majikan saya ayam dikuningin. Bang Cilai udah sampai. Aduh. Yang mana orang? Aduh, baba saya loh. Bang Cilai udah hadir yang palanya kaleng. Ayo, Mas. Jadi seorang pembantu. Jadi seorang pembantu begini, masak udah, nyuci piring udah. Insya Allah, badan bikin lama, bikin habis, suntik KB nggak kasihan. Ngomong-ngomong anak majikan saya yang lelaki kemana ya? Tadi mah ngajak saya ke pasar, saya nggak mau lah. Dengan saya pulang, ketahuan masak di rumah ya. Bang Kilai mau ngerogoh kali ini. Tahu bukan ngerogoh duit, barangnya nekuk kali. Suka bilang kunyuk ini. Aduh. Bantu-bantu tetep layar ya. Gara-gara TikTok gue meriangin mulu menjada. Bang Pardi. Ci, nama gue Bang Pardi. KTP-nya Supardi. Tenteng. Kayak ada suara anak majikan kita kembali. Ya, sama saya. Saya bilang bapak saya dipotong gaji. Jangan. Alhamdulillah nyampe. Aduh, tangannya anget. Ini ngomong-ngomong bapak kemana? Udah masak belum ini? Udah. Matengin apa? Kolam udah saya isiin. Pak Centeng kebun aman nggak? Takut piaraan doang. Cek Atom punya piaraan suka ngelayap. Udah tenang, udah saya masuk-masukin semua. Bilang putranya pulang itu. Tuan. Ku tuan. Iya. Tuan. Si, ada apa? Anaknya kembali, Tuan. Pak. Waalaikumsalam. Waduh, Dedi udah balik. Udah, Pak. Iya, kenapa? Bapak mau tahu nggak? Tadi saya di pasar. Pasti mau tahu perjalanan anaknya pulang dari pasar. Saya habis berantem, Pak, sama orang bertiga. Lah terus? Tolongin orang, atau kesian dirampok, Pak. Lah terus kenapa? Atau kabur dia kalah, kan saya anak juara. Waduh, nggak sia-sia. Jadi berbagi. Lu ke pasar, Centeng nunggu di rumah, jagain babe. Atau makan gaji buta, Pak Centeng. Sama, jagain babe di rumah. Waduh, berat Pak, tapi Bapak jangan khawatir apa yang saya bawa, Pak. Iya. Kemarin sebelum saya berangkat, seingat saya Bapak lagi nyari karyawan ya. Memang betul buat bantu-bantu di Iya, rumah. iya tuan. Tapi si Susi mah kerjaannya masak sambil tetep layar OBS. Nah, terus lu ini dari pasar siapa yang lu bawa? Nih kebetulan Pak, saya nolongin orangnya kasihan Pak. Laki-laki atau perempuan? Perempuan. Dia Perempuan. lagi cari kerjaan Pak. Nah, Saya terus? lihat dia sama emaknya sama adenya, emaknya udah tua. Iya, namanya emaknya udah pasti tua. Orang nenek-nenek, ntar lagi kenapa Nenek Senin tua Kemis. ya. Mana orangnya? Itu di luar, saya suruh masuk sih. Ya coba. Tuh ada empok-empok suruh masuk. Muka lu kali kayak ondel. Kenapa mukanya? Mukanya gerok. Udah jangan ngelihat orang jangan fisiknya. Kan tadi lu gua suruh apa sih? Suruh ngelongok. Suruh masuk. Neng, kepasukan Neng. Bukain pintunya. Oh, bukain. Orang dari tadi di luar. Entah goyang-goyang kena pala gue ini. Jangan malu-malu. Nih. Nih. Atuh bapak melengos. Dok. Kok jadi begini, Dok? Bocah mukanya begitu. Gue ingat masa lalu, Dok. Waduh, bener. Di abang. Dan Jadi, Ya, Pak. lu nggak salah ngebawa orang itu. Enggak salah Pak, ini kan sosok seorang wanita perempuan yang perlu kita lindungi, kita jaga, kita cintai. Mas namanya Dia- siapa Mas? Namanya siapa Mas? Waduh. Dia lagi cari butuh kerjaan Pak. Gua Kan bukan Bapak bilang tukang lagi butuh kerjaan. Entah kalau cakep-cakep Bapak kawinin, Bapak kan ya duda. Dedi, Saya Pak. ini sebelumnya maaf, Dedi. Kenapa Pak? Kalau nyari orang tuh yang benar. Kalau seperti itu, Babe ingat masa lalu. Pak, saya kan nggak tahu masalah Bapak, masa lalunya gimana. Yang Udah. jelas niat saya mah baik, nolongin orang Pak. Bang Centeng, sini. Pak, udah terima ya, perut saya lapar belum makan sih. Lu matangin apa? Ayam dikuningin. Ini ingat masa lalu, Teng. Gua makan dulu nih. Melihat wajah anak lu Sendokin, kayak gitu, Kek. Teng. Tapi Sendokin rahasia, nasi. itu rahasia ada di tangan lu. Jangan kasih tahu. Udah lu minggir dulu ya. Dedi? Ya udah, Dedi istirahat dulu ya. Saya belum makan. tadi. Istirahat dulu. Lu Desi Ajak juga. ngobrol, Pak. Iya, istirahat Desi. Ya, si, ayo, anterin gua nyendokin nasi. Gendong. Entar gua nggak kasih mawar nih. Bang Centeng nggak usah khawatir. Tenang. Ini urusan keluarga saya Bang Centeng. Ini bisa ketemu sama anak saya di pasar lalu diajak ke sini. Iya Pak. Kamu dari desa mana? Saya dari pegunungan. Dari pegunungan. Iya Tuan. Waduh. Saya datang ke sini mau cari kerjaan. Dari pegunungan lagi nih, Dok. Oh, dari Cengklong. Dari pegunungan, Oh, ingat pegunungan. masa lalu ini, Dok, gua. Maaf ya. Mending lu pergi dari rumah tangga gua, nggak usah lama-lama di rumah tangga gua. Pak, saya kan Ya. ke sini mau cari kerjaan. Udah gua nggak sudi, orang macam kayak lu. Pergi. Gua udah kagak mau lagi ngeliat tampang. Tahun yang lalu. Ini kamu rahasia keluarga gua kalau lu tahu. Gua mau dari mukanya. Lu sekarang berangkat. Tinggalin rumah tangga gua. Enak-enaknya si Dedi ngebawa orang. Kalau begini caranya gue inget masa lalu dong. Udah, lu cari kerjaan di mana aja, jangan di sini. Berangkat dari rumah tangga gue lu. Bangun. Udah, gua nggak perlu masalah kerjaan. Udah lu bangun, berangkat dari rumah tangga gua. Bangun. Gua udah nggak sudi ngeliat muka lu. Hah? Udah pergi sono. Ini yang gua khawatirin, Dok. Dalam rumah tangga gua bisa masa 17 emang. Tiba-tiba muncul di hadapan. Biru 17 tahun yang lalu. Ini biru gajah biru duri di dalam daging. Gajah mati kita duka 17 tahun yang lalu. Rahasia kalau lu macam-macam. Biru ada aduh sayang. Biru ada gajah biru. Lu berangkat dari rumah tangga gua. Gajah mati, aduh sayang, kita duka Ibarat kata kalau muncul di depan gua, duri di dalam daging. Ibu ada, aduh sayang. Dibuang ada, jangan dibuang. Dibuang ada, jangan dibuang. Sudahlah jadi, sudah jadi, tidak ada lagi. Lu sadar diri. Lu jangan lama di rumah gua. Mending lu bangun berangkat. Tinggalkan rumah gua. Udah bangun. Udah, nggak ada maaf bagimu. Bangun. Udah berangkat. Udah berangkat. Jangan banyak bicara. Udah berangkat. Enggak, lu ngaca muka lu kayak apa. Udah berangkat, jangan lama-lama di depan gua. Si Dedi, orang begini dibawa ke depan gua. Kagak tahu dia. Eng, lu tahu? Nih yang sebut rahasia dulu gua sebut. Ini datang ke rumah tangga gua. Ibarat duri dalam daging ini kalau nyampe di rumah tangga ini. Udah lo ke dalam dah. Udah ke dalam, udah sih. Biar gua ngerenungin diri. Kalau caranya begini bahaya. Gue inget jago-jago teman gua banyak di mana-mana. Baik, gua hubungin. Sekarang zaman teknologi. Nomornya gue inget nggak ya, Dok ya? Bubu. Wah, gue inget kayaknya nomornya nih. Belum ditotok dong. Oh, belum ditotok udah nyaring ya. Error ini HP. Oh no, ada yang ngebel orang lain. Halo? Halo? Halo, halo. Halo. Ya. Siapa ini? Apa betul ini? Apa betul ini Mas Bendot? Bukan. Oh, bukan ini, bukan. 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 Ini pabrik obat nyamuk ini. Bukan nomornya ini juga yang dulu nih nomor lu. Oh, coba gua cariin lagi dah. Bendot soalnya ada 3 nih. Halo? Halo. Apa betul ini Bang Bendot? Oh maaf, ini rumah sakit gila. Waduh. Nama Bendot di HP gua banyak, Dok. Salah juga. Itu Bendot gila itu. Dulu nih. Bendot kumis. Halo. Ya halo. Wah, suara ini. Bang Bendot ya? Ya, ini tidak salah saya si Bendot. Ada apa ya? Ada kerjaan buat lu, Dot nih. Ah? Ada kerjaan buat lu. Oh, bakal kerja di gudang? Udah, lu nanti gue terangin, lu datang. Temen-temen lu ajak ke rumah gua. Sini. Oke, lu tahu kan rumah gua? Gua ya. Tunggu. Oke. Siap. Ayo, anak-anak. Ayo, kita dapat panggil. Gua nggak kalah akal, temen gua di banyak, di mana-mana banyak temen gua. Dot. Gua di sini nama gua Sebeni. Sebeni. Sono lu bilang Dasa. Harus yang malu si Dasa. Udah, Dit, teman-teman lu mana? Teman-teman gua. Wait, Bang Sapam. Wait, bongkar. Bukan Sapam ono. Bis. Security. Deh, nggak bongkar kartu. Ya. Dot, begini. Ada apa nih kira-kira? Lu gua panggil ke sini ada tugas. Ada tugas apa bagi gua? Tugasnya ringan, duitnya gede. Kalau lu berhasil. Udah pasti masalah duit mah gua. Lu inget? Ya. Gua barusan ngusir orang. Yang mukanya pada luka. Nah, sekarang lu ikutin nih jalannya ke sini. Belum jauh dia. Yang mukanya pada luka. Nih fotonya nih lu. Nih potretnya. Belum jauh dia pasti jalannya. Belum jauh ini. Belum jauh. Gua lihat dulu nih. Coba longok. Abusa. Oh, ini anak mukanya dimakan kerata. Bang. Ah? Ini kan namanya Hasan aja. Wis. Kayaknya dia ngebongkarin kartu mulu kalau di panggung. Sial. Ini mukanya gerowak. Justru itu. Ya. Udah lu jangan banyak bicara. Lu susul orang tersebut. Ya. Terserah lu mau apain tuh orang. Oh jadi lu udah nyerahin gua. Iya. Buat ini ngebunuh nih perempuan. Bila mana berhasil, upah lu gede. Besok lu ngantuk, lu jangan jualan. Ay buset. Jadil jasa benar. Udah tenang. Udah. Masalah itu mah. Yang penting. Ah. Udah lu harus khawatir. Pokoknya besok lu nggak usah jualan. Ya. Ngantuk. DP ada kan DP? DP. Ya. Aduh, udah dipulangin duitnya. Kasih DP buat bisa belanja ikan ada kali. Ai. Udah, lu jalan aja. Lu nggak usah khawatir kayak nggak kenal gua aja lu. Udah. Ayo. Urusan orang kaya diucapin begini aja selesai. Baik, saya nunggu pengabaran saya. Waduh, saya curiga ini tadi. Harusnya itu perempuan kerja. Saya intip dari jauh, tapi kelihatannya saya penasaran. Cobalah saya intilin, kasihan ini seorang perempuan. Lagi butuh kerjaan, kenapa diusir sama bapak saya? Takutnya ada apa-apa doang. Mumpung belum jauh, saya kejar. Aduh, rasanya. Kalau begini, mata untuk saya. Air rumah kecil yang dibangun, rumah kecil yang dibangun, kalau rumah besar. Abang tukang kayu ya? Ini kan di hutan, abang motongin kayu. Siapa? Mandor Abel. Si Amel. Ini sejajar. Mana? Saya mau pulang, kenapa nyasar? Sedih gua rasanya ngeliat perempuan begini. Loh, ini sebenarnya perempuannya cakep. Cuman abis dijot kecodot. Aduh, kaki saya keinjek. Gimana? Kaki. Yaelah. Yaelah. Waduh. Nangis lagi, gocap lagi ada. Ini nangis dikasih gocap, nangis. Aduh kaki jadi gue injek nih dapat duit. Iya. Kohor belum. Sama. Lagi dor, kasih dor, kasih ya. Udah dia. Ayo. Tukang uduk mana ya? Kurang udah no. Bang, apakah tidak salah wajahnya dia yang kita cari? Oh tidak. Coba diperhatikan lagi sekali lagi dengan foto wajahnya. Ada tombelannya. Bung. Ini abang mau ngapain? Hah? Abang mau ngapain? Jalan di atas malam. Ya. Perempuan. Ya. Mau kemana? Saya mau ke rumah Mami Macan no. Mami apa? Mami Macan. Oh. Macan. Iya. Jauh loh di pangkalan. Ojek kagak ada. Udah jalan lagi. Ngarah dibagi. Mandor Abel tolongin. Bang Pendot, ini ngomong-ngomong kalau mukanya betompel, jangan-jangan bool itu betompel lagi. Wah bang mulus bang. Waduh. Cuma sering disulan doang saya mah. Rong? Iya. Tuh mami. Aduh Arfan. Waduh. $200 tuh. Kok masuk sih? Kok masuk sekarang kan? Tadi kemana tuh masuknya? Oh, kohor belum. Kata gua ke kantong gua. Surya mana Surya? Si Surya. Ada kecekelano. Iwan tolongin. Gua di belakang cekelan. Oh. Abel no, Mana? Bang, yang begini mah kebanyakan suka makan ikan sumur nih, anak limbeng nih omongan. Bang, coba jelaskan bang, apa ini kira-kira kalau memang targetnya kita cari, jangan lupa saya mah apa yang baru beliin kalau berhasil. Apa yang baru? Bang. Apa yang baru ini beliin? Maksudnya apa? Apa target? Eh, mau tahu aja. Bang, saya nggak mau jadi LC. Jadi apa? Jadi LC. Oh, Maria tuh. Jadi TKC mau jadi TKC. Lu makanya sering-sering nangis. Tuker yuk, tuker yang di dalam, tuker, tuker yuk, tuker yang di dalam. Koko cilai. Apa? Gua mulai galak nih sama lu. Jangan galak-galak. Bukan. Lu kan dapat gua dapat rokok 2 batang. Diam. Ai. Kanjeng, pegang mic Kanjeng. Apa? Wonosobo. Sekarang gua udah mulai galak. Ai. Udah kagak ada. Mau kemana lo? Mau pulang nyasar. Ini target gua hari ini. Hah? Udah diam dulu. Adit. Lu pasti bakal gua bunuh di mari. Hah? Bangun. Lu bakal gua siksa. Ayo. Ayo siksa tuh. Bakal terima aja. Ajal bakal mau. Atuh itu mah bukan tenaga dalam sebutnya. Joget aja itu begini aja. Cing. Udah ambai-ambayan. Nah, sini dulu. Nah, iya. Mana dia? Sini. Gajah Barong. Sini. Gocap lagi, gocap lagi, gocap lagi. Ramel. Dor, gocap lagi ramen ya. Dapat gocap lagi tuh. Tadi caranya tadi begitu. Ini begini. Beneran. Dikasih ngerti apa beneran? Contohnya begini, contohnya kayak bagaimana tadi? Contoh, tadi nih, slow motion. Udah di. Atuh gua mau bunuh sih tertawa. Udah we. Pegangin ya we lah. Gorok, gorok. Ah, bang, bunuh bang. Target kita bang. Sesuai dengan foto. Pegangin, pegangin. 1, 2, 3. Ai, dia lagi ya. Gico. Enggak, kelok. Kenapa kamu lagi yang menjelma di hadapanku? Bukannya menjelma. Ini anak rencana tukang komedi ini atuh. Belum dibayar. Bang. Wah, lu muter hari tadi. Atau emang abang gak ada capeknya udah tua. Emang lu kagak dapet duit. Bang. Ya. Aduh kita udah ngedengdek ini bang. Aduh dengdek kalau gocap menerima Dura Abel mending. Atau lebih-lebih. Atau kita belum. Atau kita diengkek sini engkek sono. Enakin. Bang. Kayak orang gak punya dosa mau ngebunuh orang. Cek. Siapa bilang? Itu saya lihat golok. Eh kapan? Ya, barusan. Jika mau sayang saya. Kagak nggak bunuh. Ngerti kapokan nih orang. Buset. Jangan lama-lama mati. Ya. Kesi, kenapa kau nyaman Kesi? Kesi, kenapa kau Awas ini dia mah orang gila cucu Firaun. Udah bang. Ah. Kasihan ini cewek. Siapa? Ini impuan. Ya tuh gua kalau kasihan mah beda. Gua kan seorang penjahat. Masih gua kasihan. Atuhnya jangan ngebunuh orang, ntar abang di penjara. Ya tuh di penjara sama dia nih. Gua mah kagak. Woi, bini gua udah bulannya. Biarin diganti Udah, sama Bang. si Kopar. Mumpung abang masih ada napasnya udah kembali bang. Oh, Sadar, pantang bagi gua kembali. Jangan kerjaan seperti ini. Bang. Tanpa membawa hasil, nggak bakalan gua tinggal. Pasti abang nih ada yang nyuruh nih. Kagak ada. Nggak ada. Atau orang juga ngebunuh pasti punya masalah bang, ada sebab. Kenapa ini perempuan abang mau bunuh? Iya, yang mana perempuan di apa namanya? Di... Apa? Oh, dari Ica omong, dari Ica omong, dari Ica omong. Udah belum lama ketemu di pasar. Nih gua kecekek. Jana. Udah bang, kasihan ya. Biarin ini perempuan lagi cari kerjaan. Woi. Rumah saya bang, saya kejar. Kalau nggak ada saya ini udah jadi mayat ini perempuan. Kayaknya ada yang aneh kayaknya. Kayaknya aku pandang ada yang aneh deh. Ini gak beres nih anak. Rasanya nyabat nih anak ini. Kar, lu ngadu sama siapa? Sama kita. Waduh nih anak. Jangan kaget. Jangan cemacem lu. Kenapa? Kenapa gua bisa jadi ribut sama temen gua? Ya, atau teman abang kali ini kecil ya. Kebanyakan makan lule. Waduh. Kalau ngomong biji koprok bisaan. Hei, Iya bang. lu kalau berantem secara normal. Lah, saya bener bang. Iya. Saya ladenin abang maunya bagaimana? Lu jangan nyambat lu. Silakan bang, saya emang jadi orang per sendirian. Ini anak sepeda ini pun pisang kayaknya anak ini. Masalahnya begitu gua pukul melayang. Kenapa kok jadinya Bang Bendot mukul? Makanya bang, waktu kecilnya, waktu orok tuh mata dikasih kembang teleng. Waduh, kalau begitu gua penasaran. Oh, terserah. Barat kecut, barat kecut. Bongkar. Perasaan aku kayaknya merasa bersalah kepadamu. Ini anak nggak beres ini anak ini. Bang Medot. Coba abang lihat petang-petang kaca benggala abang ini kira-kira ada apa? Kenapa saya pukul si Bongkar? Hah? No, Bang Adul. Kayaknya tuh anak punya ilmu sepak di balik tuh anak. Bang. Coba bang, lihat sama kaca benggala abang ini ada apa? Kenapa coba. Saya pukul si petang-petang abang itu? Kenapa tuh anak? Petang-petang ada apa coba? Ayo, dulu. Gua pengen tahu ini anak. Siapa namanya tadi itu? Anak muda. Awas, anak muda. Oh. Buset, ngomong lu di belakang gua. Punya ilmu apa nih anak ini? Jangan heran bang, kalau orang punya niat baik mah ada aja yang nolongin bang. Siapa? Mending abang pulang ya bang. Gak bakalan gua pulang. Iya. Saya udah nggak sudi ngeliat abang bertiga. Yeah. Kata dia mau gua perempuan kali, nggak sudi. Ya tuh kalau perempuan mah abang saya pacarin. Ya ada. Jelek begitu jelek-jelekin. Nggak sanggup. Ini anak-anak setan anak ini. Atau kalau gua anak setan, nono apanya setan? Jadi dipukul hilang gua ngadu sama lu, Rong. Dipukul sama lu ngadu sama Mat Bendot. Anak setan anak ini. Ini anak jangan-jangan punya senenan anak nih. Dari awal saya ketemu sama abang. Gua tenang, coba pengen tahu. Saya mau pantau coba. Iya, ayo, pengen tahu. Bang, woi, yuk, udah. Kalau memang abang ada rasa keanehan di diri saya, bang, ini masih mending daripada abang nanti mati dicekek. Bang, atau pukul rasanya bang. Bang, udah pulang bang. Bang, dulu bang, deh, saya lihat, dulu, bang, saya lihat, saya jampein. Surojoyo Ningret cabang bayinya Suketi. Dia anak Suketi kali ini bang. Hati itu belum sesana. Kok bapak ya kok? Jangan bang. Cengke amat jadi orang. Udah abang pulang. Masalah duit abang bisa mencari bang. Kasihan perempuan ini. Cari di mana? Lu mau nyari kerjaan banyak lagi ke kantor Abel no. Mau kering-kering mau masih-masih. Abang udah abang masih sangke. Kering-kering Surojoyo Ningrot. Iya. Tahu nih tenaga tuh orang kan. Hah? Yang mencelokin dulu siapa coba? Ayo. Pasang nih kaki. Udah, kakinya berapa? Hah? Kuda kakinya berapa? 4. Kucing kakinya berapa? 2. Kapan berantemnya? Jangan diladenin. Oh. Bardo, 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 sudah. Bardo, Bardo. Ini bapak katakan sudah. Suketi itu gadis baik-baik. Apa lu? Kamu jahat. Kamu bunuh Kopreti. Ini anaknya Katemi, ini Bisman. Bagaimana kalau kita kabur? Pak, Bapak. Udah gak beres ini. Pulang, Pak. Pulang. Pulang. Tuh. Rio udah penila 10. Rio. Udah gak tahu, Dadang. Pulang. Waduh, sini. Dedi. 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 Sebenarnya itu saudara kandung kamu, Dedi. Ini ibu, Dedi. Ayo kita kejar itu ibu saya. Bu, kejar. Bu. Lah, nenek ada di mari. Ya, Nong, ini kan emak ya. Tuh kan kebetulan saya ngejar, apa sekejar-kejarnya, udah mau dekat rumah saya ini. Mak, sekarang begini. Mak cerita yang sebenarnya asal usul selfie dari mana? Jelasin sama saya, Mak. Udah pulang aja ke rumah bapak ini. Iya, ayo pulang aja ke sono, ajak. Jelasin, Mak, ceritain asal usul si selfie. Saya yakin selfie bukan keluar dari lubang emak. Lubang apa tuh? Ini sebenarnya begini, Dedi. Ya cerita mama saya, Mak. Ya. Karena saya ada ikatan batin ini sama neng selfie. Ya, nih dengerin. Emak ceritanya ke hutan, nyari Terus? kayu. Sama anak gua yang satu. Yang laki. Ya. Ya, saya tahu. Terus? Biasanya nggak pada bangun bulu gua ini mergidigan. Emaknya kedinginan kali di puncak nggak ketaya. Bukannya itu. Lantas ada anak bayi nangis saya di sumur tua. Bayi sama orok. Bayi, ya bayi sama orok dede juga. Ya, sama aja, terus? Tuh. Dibawa pulang. Ini dia barang Oh, gede, barang ya. gede. Jadi emak nemu selfie di Ya. sumur tua di dekat goa. Iya, benar. Tuh. Berarti benar emak bukan emak kandung saya, Mak. Cuman Mak, pertanyaan besar saya nih. Emak nemu orok yang boleh dikatakan bayi. Ya. Siapa yang ngebuang tega-teganya ngebuang orok? Iya tuh kagak tahu itu mah. Ih, Tahu tuh orok disemutin, tahu dinyamukin. Tetep aja di sana mau ngegeget-geget ayah. Kasihan kan dia kedinginan, Mak. Waduh, kalau nggak ada mama, tahu amat ini. Iya. Selfie. Udah, Mak. Ya, ayo terus. Saya pernah ngedengar. Ya, terus. Bapak teringat masa lalu waktu selfie saya ajak kerja. Ya, terus. Apa salahnya? Kita ketemu sama bapak saya. Yang siapa nih? Kebetulan nggak jauh. Ini Mak. Iya, ikut sama saya. Ayo, makanya juga, ayo. Jelasin yang sebenarnya ada tabir apa di semua ini. Ya, ayo, ayo. Pengen tahu, pengen tahu. Ayo. Oh, udah, sama rumah saya, no. Ya. Waduh, ini perasaan kurang enak ini. Yang gue perintah temen gue di mana si Bendot ini belum nyampe ke tempat gue. Berhasil atau kagak, gue pengen tahu pengabaran dia. Sampai sekarang belum ketahuan ceritanya. Waduh, hati mau merasa kagak enak ini. Waduh, Dok. Kayaknya di rumah gue ini berisik-berisik amat ini. Ada apa ya? Iya, biasa itu. Waalaikumsalam. Dedi? Ya. Sama siapa lu? Nih, sama nenek-nenek. Sama selfie. Nenek. Sama selfie aja. Dok. Iya. Ini ketemu lagi nih, Dok. Ketemu lagi. Pak. Ya. Satu, Coba lu dua, jelasin. tiga kali saya perhatiin Bapak setiap ngusir selfie, kayak ada yang dipendem, ada dirahasiakan besar sama saya, Pak. Nah, terus? Tolong Pak, ceritakan sebenarnya apa di benak Bapak di masa lalu. Karena saya mendapat bisikan bahwa selfie adalah saudara kandung saya. Bapak cerita sebenarnya sama saya. Bapak itu mak sini, Mak. Saya Sebelum juga Mak cerita, Bapak cerita sama saya. Saya juga pengen tahu penjelasan, Mak. Mak, nemu bocah ini di mana, Mak? Di hutan. Di hutan, tuh, terus? Mak gawenya ngambil kayu, Nah, terus? blencong di hutan, terus ada sumur tua, apa tuh? Oh, jadi nemu dia di mana? Itu di sumur tua, ada oa-oa anak orok. Dok. Tuh. Sampai juga perasaan gua, Dok, sampai sekarang, Dok. Waduh, Mbak Mbak tuh. Jadi, sebelumnya Bapak minta maaf, Dedi. Sebenarnya Bapak si selfie itu adek kembar kamu, Dedi. Oh. Waktu dulu, waktu lahir ada luka tompel di pipinya, Bapak nggak setuju. Nah, baru saya buang ke sumur tua. Nah, sekarang udah besar. Saya mohon maaf, selfie. Bapak minta maaf yang sebesar-besar, selfie. Bapak juga nggak mau seperti itu. Takut Bapak malu sama keturunan. Baru ini Bapak cerita sebenarnya sama saya. Dari awal bersama saya sudah punya ikatan batin sama saya. Dedi, Iya, Pak. Bapak minta maaf yang sebesar-besarnya, Dedi. Waktu itu malu tinggal nanyain ketemu anak tua, Bapak udah nggak bohong. Tapi kenapa Bapak tega? Makanya Bapak banyak nyimpen rahasia sama Bang Cendeng, juga sama si Desi, Pak Dukun. Bapak di rumah tangga banyak menyimpan rahasia tentang adek lu di selfie. Ya selfie, Bapak minta maaf yang sebesar-besarnya. Tuan. Ya. Ini sebenarnya coba emang siapa emang? Ini, Mak. Ya. Selfie waktu kecil saya buang di sumur tua, Mak. Karena Oh. Makanya Bapak minta maaf ya, Sel. Iya, dimaafin sama selfie juga iya. Karena Bapak ini orang kaya. Iya. Pas begitu lahir selfie seperti itu, bapak malu sama orang, makanya bapak buang di sumur tua. Waduh. Makanya saya benar-benar minta maaf ya Sel. Semua yang bapak lakukan sama kamu, bapak minta maaf ya Sel ya Dedi. Iya, dimaafin. Namanya ah. manusia nggak luput dari dosa. Ini percontohan, ini titipan yang kuasa. Mau jelek mau bagus, jangan sampai terjadi seperti ini. Kita harus bersyukur. Tuh, Titipan benar. dari yang kuasa. Benar ke situnya, Ya. benar. Mak, Ya. tolong hampura. Iya. Dan selfie iya. juga. Ah, ah. Hampura. Ah. Udah, mak mau pulang nggak ya Tuan? Pulang ya. Iya. Iya, Kasep. Ya. Mak, sebelum Mak pulang saya banyak ucapin terima kasih Mak udah tulus ngurusin saudara saya dari kecil, dari orok yang matemin di sumur tua. Iya, Bapak benar. saya sudah nerima salah. Betul. Ya, saya juga sebagai anak tetap memaafkan karena hakikatnya manusia adalah nggak salah dari lupa dan dosa. Ya. Udah, Mak mau pamit deh ya. Mak jangan sungkan-sungkan Mak kalau nggak punya beras Bang Mak. Ya. Mampir ke rumah. Iya Mak ya, hati-hati. Mak ada ongkos nggak nih buat beli buat ojek? Pegang nih. Pegang jangan kelihatan. Ya udah, iya Pak. Pak, yang sudah terjadi iya. Betul Pak. Kayaknya cukup sampai di sini. Anak kita udah ketemu sama saudaranya. Iya Pak, alhamdulillah semua sini adalah bikin sebuah jadi contoh. contoh Ya, buat kita kita harus semua ya. banyak-banyak bersyukur Apapun dalam sebagai keadaan manusia. kehidupan kita, keturunan mau jelek mau bagus yang tadi Bapak bilang itu adalah sebuah titipan. Ayo Pak, kita istirahat. Demikian tadi judul cerita. Cerita tangis di sumur tua sampai di sini tamat. Selamat Bapak Hajat, selamat kita semua dari Nia Putri Betawi. Sampai bertemu tanggal 7 November di kawasan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.